Çocuklarda öksürüğe ne iyi gelir? Çocuklarda görülen öksürük genellikle virüslerden dolayı ortaya çıkar. Ateşli, havlar tarzda kusma ile gelen, boğmaca, gece şiddetlenen, uzayan ve hırıltılı öksürük görülen durumlarda hemen doktora başvurmak gerekir. Çocuklarda devam eden öksürük özellikle zatürre, astım, bronşit rahatsızlıklarının belirtisi olabilir. Öksürük doktor kontrolünde verilmeyen ilaçlar nedeniyle de olabilir. Bazı ilaçlar öksürük ve balgam şiddetini artırabileceği gibi yan etki de gösterebilmektedir. Öksürüğü olan çocukların daha rahat etmesini sağlamak için odadaki nem oranını dengelemek de önemlidir. Çocukların burunlarını su ile sürekli temizlemekse özellikle tıkalı burunlardan kaynaklı öksürükler için yapılacak bir diğer metottur.